Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo na ĩkwatya watinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ maũvoo kauta tũkũmbanĩsye kuma Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na ĩndĩ twambosisya amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Father David Muvaa nĩwenda ene nthĩ makũnae livoti yĩla moona mĩtuo ĩte mĩseo makanisanĩ, maũndũ nĩmesie kũthũka. Silikalĩ nĩendeea kũseũvya mĩao kũthima ũthaithi makanisanĩ ĩtina wa kĩko kĩla kĩũkonanw'a na Paul Mackenzie Kilifi kũtelemya ene nthĩ. Nzama ya kũlũnga mavisa KFCB kũkany'a atavany'a ĩũlũ wa kũtwaĩsya mavundĩsyo mataatĩĩe mĩao ya nthĩ ya Kenya. Na minista wa ũĩmi Kitui Stephen Mbaya easya mũvĩa ũũ nĩwĩyumĩtye kũmina nzaa, amũika nĩmasoma ũĩthya wa nzũkĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Kalivũ tũkũmanyĩthye Father David Muvaa nĩwenda ene nthĩ kwĩyumĩlasya na kũweta yĩla moona mĩtuo ĩte mĩseo maũndũnĩ ma ũthaithi isionĩ syoo. Ayasya kana kũvindya kwa ene nthĩ nĩkw'o kũtonya kũete mĩtuo mĩthũku kumana na kĩsanga kĩla kĩendee ũkũsĩĩwa Shakahola, kauntinĩ ya Kilifi. Atongoi angĩ ma makanisa nĩmakũlya ene nthĩ kwĩkuũa atongoi ma ndĩni matanalika makanisanĩ moo mayenda silikalĩ kwosea matambya atavany'a aingĩ ala matonya kwĩthĩwa na mĩtuo mĩthũku. Boniface. Ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya maendee na ũkũlany'a mokũlyo ĩtina wa kĩsanga kĩla kĩendee kũya kauntinĩ ya Kilifi. Yu Father David Muvaa akomanĩte na atongoi ma kanisa wa Katoleki kuma kĩlio mbunge kya Matũngũlũ nĩwathingĩla kana no nginya atavany'a methĩwe me aĩkĩĩku kwĩ atongoi kana atei moo, kũmavetana na mĩtuo mĩthũku ĩla maendee na mavundĩsya na ĩtonya ũvikĩĩa kwasya mũĩkĩĩo woo. Na weekĩĩthya andũ ala angĩ maeke ũya, maeke ũnyw'a, nĩmaeke ĩla mai kwa Ngai. Weema kũete ĩngĩ thĩna kwa Ngai. Mbaitũ no nginya mũkwate ũiiti wa kanisa mũlũmĩtye. No nginya mũkwate mũĩkĩĩo wa kanisa Katoleki na wa Yesũ mũlũmĩtye. Vai vandũ kuma ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩĩlyo ũivika ĩvukunĩ ya Ũvuan'yo, Ngai waaĩa andũ ethĩwa nĩmaenda ũthi ĩtunĩ, maeke ũya, maeke ũnyw'a, na maikĩle thayũ nĩ kenda makw'e. Amenda kanisa vamwe na atongoi mayo na atei kwĩthĩwa metho na kũweta ĩla kwĩ na isyĩko nthũku syendee na ũwetwa kwĩ ene nthĩ, kũĩkĩĩthya kana inendee na mavinyĩĩa kana kwĩsa kumĩlya mũthya mũthũku o yĩla maendee na ũloelya. Ũũ nĩw'o wakwatwa mbau na atavany'a kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, ala mendekethya vekĩwe ũkunĩkĩli ethĩwa ve na angĩ mena mĩtuo ta ĩĩ, na kũĩkĩĩthya kana vai namo matavany'a manatiwa kũendeea na ũkenga ene nthĩ na kwelelũkya mũĩkĩĩo woo. Na hakuna mahali ambapo Yesu alisema katika neno lake ya kwamba watu wafunge na waache kukula ndio wakifa waende mbinguni. Hiyo haiko katika Biblia. Na tunauliza serikali ili iweze kuchunguza, kujua ikiwa kuna watu wengine kama huyo Mackenzie ambao wanabuni sera zao kama vile huyo amefanya, waangaliwe kwa awali, ndio watu wa Kenya waache kupoteza uhai wao na waache kufa wakiwa wangalikuwa hai, waweze kuendeleza katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Aingĩ atavany'a aya nĩmendekethya andũ methĩwe maikwatĩanĩa kuma isionĩ sya ndũanĩ kũvikĩa silikalĩnĩ, kũsimana na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩtonya kwĩthĩwa ĩtwaĩĩw'e isionĩ sya ndũanĩ kũkonia makanisa. Kiasi hiki wanaingia katika mazingira na eneo fulani na msitu fulani, serikali isijue. Wakati huyu mwenzetu anapofuatiliwa na ashughulikiwe kwa misingi ya sheria kabisa, lazima tuulizane, kwa sababu amefanya makosa makubwa, ameaibisha kanisa, na ni vizuri pia tufuatilie historia yake, anatokea wapi. Aweta kĩĩ kĩendee kũya Shakahola kaũndĩnĩ ya Kilifi nĩ kwĩthĩwa kyumanĩtwe na ene nthĩ kũvindĩĩsya na kũkĩa kũweta kana kũema weta maũndũ mathũku ala maendee na umĩla kwĩ makanisa. Kĩla kyumĩlĩte kũu Kilifi, na nĩnĩsĩ makanisa maingĩ kũu, na andũ asu maingĩvĩte ũu, maisokea mavele, lazima kuna watu walikuwa wanasikia, kuna watu walikuwa wanasikiliza. Kuna watu walikuwa wanasikiliza. Kuna watu mambo potofu ambayo yatapoteza. Kwĩanana na David Mũvaa nĩ kana no nginya kanisa ĩtetheesye silikalĩ kũveta mĩtuo mĩthũku ĩla ĩendee na ĩkumbĩla atongoi ma makanisa kana makanisa kĩvathũkany'o, na ethĩwa ene nthĩ maendee na kwĩkaĩla silikalĩ kĩla ĩvinda na kũlea ĩthĩwa laininĩ wa mbee, nĩvatonyeka maũndũ aa makalesa ũthela kwa mĩtũkĩ. Tukisema ni serikali itaweza, lazima tujichunge na tuchunge ndugu zetu. Tukisema ni serikali, watangoja tu wengine wao waende huko na helikopta. No ndugu tu meno, mũno mũno kĩndũ tu kĩkwasya na kesa mũĩkĩĩo wa andũ. Na kĩu kĩmakomesa kũthĩna mĩĩ yoo, kwasya afya yoo, kwasya thayũ woo, kĩkaaĩwe nthĩ ya South County yitũ. Tau amenda mbunge mbungenĩ nene kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũtetea makanisa, na ĩngĩ kũlũnga mĩtuo mĩthũku nthĩnĩ wa atavany'a, na ĩla ĩtonya kwasya atĩĩi ma ndĩni syonthe. Ma MCA, ma MP, onthe atumbĩte. Tũmĩenda sauti yao ĩtonya kũsũvĩa na kũseseanĩa Akenya na atavany'a ma mũthemba ũsu. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee na maũvoo makonetye asu, silikalĩ nĩyakũlw'a kũseũvya mĩao ya kũthũima ũndũ makanisa meũtwaĩsya ũthaithi vaa nthĩ ya Kenya. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi wa makanisa ma Kingly Seasoned Missionaries Churches vaa Kenya, Ezekiel Mwendo Kĩilũ, aineena na andĩki ma maũvoo kũkonia kĩko kĩla kĩendee kũya Shakahola, kaũntĩnĩ ya Kilifi, kwa Pastor Paul Mackenzie Nthenge. Onesmus Kyalo. Ve na vata wa silikalĩ nene kũseũvya nzama ĩ mwanya kũthũima ũndũ makanisa methĩĩtwe maitwaĩsya ũthaithi vaa nthĩ ya Kenya, kũmina syĩko imwe na ila syĩthĩĩtwe iithi ũtee na mĩtalatala ya kanisa na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi wa makanisa ma Kingly Seasoned Mission Churches vaa nthĩ ya Kenya, Bishop Ezekiel Mwendo Kĩilũ, kavindanĩ kala waneena na andĩki ma maũvoo kũkonya kĩko kĩmwe kĩla kĩendee na ũtelemya nthĩ kaũntĩnĩ ya Kilifi, vala atei ma kanisa wa Good News International Church, ũla ũtongoeswe nĩ Pastor Paul Mackenzie, kũtiwa nĩ thayũ na angĩ mbikĩa vau mayĩsĩkĩe kũla maĩ kumana na mũĩkĩĩo wa kũtĩĩa kũya nĩ kana mavikĩe na kũmwona Ngai. Aineena, Mwendo nĩwaweta kana nzama ĩĩ ĩkatetheesya vanene kũvuany'a mĩendele ya makanisa na kũete ũtheinĩ ũndũ makanisa maĩlĩte kwĩthĩwa maitwaĩsya ũthaithi woo wendanĩtye na mĩao ya nthĩ ya Kenya, vandũ va makanisa amwe kwĩthĩwa maithi ũtee na mĩao, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe Akenya aingĩ maa kwakũatĩĩa mĩĩkĩĩo ĩmwe ya makanisa kĩvathũkany'o. Nĩtwambĩĩa kũmanya makanisa ala me katĩkatĩ witũ ũndũ mailyĩ. Vayaa pastor, kana mũĩthi, kana o mũndũ wa Ngai wĩsĩ, mũndũ ũendeesye syĩndũ nthũku, mũndũ nũvata andũ maiya, mũndũ ũkũvata andũ mainyw'a ndawa, mũndũ ũkũvata andũ maithi sukulu, andũ ma mũthemba ũsu mamanyĩke tene. Tũekae kweteela kweekĩka ũthũku nĩ kenda tũkambĩĩa kwĩyumĩlya, twĩthe na mĩtũkĩ ya kũmanya andũ. Ndaũkũlya atongoi ma ikundi ta NCCK, Kenya National Congress Pentecostal Churches, United Clergy, Mbeula United Clergy, EAK na ikundi ila ingĩ. Atongoi make mombane na mĩtũkĩ, maete ũsũngĩo, nũndũ maema kũete ũsũngĩo ĩkanisa yĩũvũthw'a. Maneene na wasya ũmwe vate kũkĩa kana nĩ mũndũ ũkũwetwa. Na mũndũ o na ethĩwa ene ĩkanisa yĩnenevete ata, ti ũnene wa kanisa, tũatĩĩe Mbivilia na movundĩsyo ala ma w'o. Mwendo nĩwamyenda mbunge ya katĩ ũndũ ũmwe na ĩla ya seneti kũseũvya mĩao ya kũũngamĩa makanisa no kana ndongoi sya makanisa syakwatĩkana na mavĩtyo ma kũthi ũtee na mĩao methĩwe mayoswa matambya ma kĩ-mĩao na kũsikatĩĩwa. Mũsumbĩ witũ, Doctor William Ruto, twĩmũkũlya thaĩ kũtonyeka, o tondũ waseũvisye commission ya CBC, naseũvye commission ya kũchunguza, ya kũthiana, ya kũsisya ungu maũndũ ala maendeeaa nthĩnĩ wa ĩkanisa. Ose andũ ala masomete theology na mena mũũngamo wa w'o, na atongoi angĩ ala ũĩkĩĩe, nĩ kenda twambĩĩe ũmantha nĩ kyaũ kĩũya ĩkanisa na tumĩlye andũ asu mevithĩte. andũ ala me nthĩnĩ wa Senate na ala me nthĩnĩ wa Parliament, mbunge, nĩkũlya nĩ kenda maseũvye mwĩao, mwĩao ũtonya ũkwata mũndũ ekĩte maũndũ ta asu, nũndũ ũw'o nĩw'o ũũ, mbaka vau ndwĩ ũndũ ũtonya ũkwata Mister Mackenzie, vai mwĩao ũkwonany'a ũndũ wĩkĩte kana nũtũlĩte mwĩao. Kwoou nũseo vaseũvw'e mĩao nũndũ wa ũnĩ na myaka yũkĩte. Wĩse ĩthĩa mũndũ eeka kĩu, nĩvesĩ atũla mwĩao ũilyĩ ona nona, nona, nona. Yendekethya ĩngĩ kwĩthĩwa na mũvĩa wa silikalĩ ũla ũkethĩwa ũũngamĩe makanisa ĩiweta kwa oyu kanisa ũyĩsĩkĩwe, mũvĩa ũla ũtonya kwĩthĩwa wĩlũnga mĩtalatala yaw'o. Etha no kũtonyeke, tondũ kwĩna Ministry of Agriculture, Ministry of Education, twĩthe na Ministry of Religious Affairs, vandũ vatonya kwĩtha na kũsũngĩwa na mũtalatala na ũtongoi wa makanisa, wa mĩsikiti, wa ikundi ila ingĩ, nĩ kenda tũeke kwĩkw'a. Ũmũnthĩ tũyĩsĩ kana twĩ nthĩnĩ wa interior, twĩ nthĩnĩ wa education, twĩ nthĩnĩ wa tourism, twĩ nthĩnĩ wa foreign affairs. Ũmũnthĩ ũkakũlya makanisa me nthĩnĩ wa ministry yĩva, vai mũndũ ũũngama akakũsũngĩa. Kwoou o naitũ tũi na ũsũngĩo wa ĩũlũ. Etha kĩndũ kĩĩ no kĩtonyeke kũvĩtũkĩthya mĩao nthĩnĩ wa mbunge kana nthĩnĩ wa Senate, nũseo nĩ kenda kwĩthe nĩkweekĩwa mĩao ta ĩsu, o naitũ ĩvinda yũkĩte twĩthe twĩsĩ twaĩlĩte ũkũna livoti kũla kwĩ ũũ. Nake Reverend Paul Kĩtemange wa makanisa ma Nuru Worship Center Ministries nĩwendekethya atavany'a ma ũvoo mũseo methĩwe maivundĩswa maũvundĩsyo ma Mbivilia no kana kũkwata ũmanyi wa maũndũ ala maĩle kũmanyĩsya atei moo ma makanisa kĩvathũkany'o kũmina syĩko sya ene nthĩ. Kwasya mathayũ ma atĩĩi amwe ma atavany'a, ethingĩla kana w'onthe ũkũkwatĩkana atasomeete maũvundĩsyo aa ethĩwe ayosewa matambya ma kĩ-mĩao ũndũ ũmwe na kanisa wake kũvingwa. Twakwata mbau mũsumbĩ witũ na atongoi ala angĩ kwondũ wa kĩko kya methoi kĩla kĩkĩkie kũya Shakahola Malindi. Tũyaasya kana kweli nĩtweisye andũ mengĩ mokonĩ ma mũndũ ũkwĩtanĩw'a na ĩkanisa. Ta mũtongoi wa asomi ma Mbivilia, ta coordinator woo wa Ũkambanĩ wa Biblical Life Leadership College, nendasya nĩtwĩthĩie na thĩna na aithi mengĩ ala twamathangaasya kũi sukulu mekwona vata, angĩ maasya masomethisw'e Veva Mũtheu. Kwoou twĩenda o matavya ĩthĩa nĩ veva. Nĩ ithyĩ tũkundĩte veva ũla wa w'o na wonekaa nthĩnĩ ya meko maitũ ala makw'ĩlĩe ũndũ Yesũ weeleile nĩ kana ambĩĩe ĩkanisa. Kwoou twĩenda ũthuthya achungaji onthe ala methĩte na woni wĩ kĩvathũkany'o na masomo ma Mbivilia. Tafadhali, twĩ na sukulu sya Mbivilia, no ũtwone kana ũkona sukulu ĩla ĩngĩ ĩ vakuvĩ na kĩtumi, no ũkaenda kĩlasinĩ kya Mbivilia nĩ kana wongele ũmanyi na ũkwate ũmanyi ũla waĩlĩte andũ ma Ngai mekaĩe mokonĩ maku. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Nzama ya kũlũnga mĩsivi KFCB nĩyakany'a atavany'a ala meũtwaĩĩsya maũvundĩsyo ma kwelelũkya atei ũvathũkanu na mĩao na ũelesyo wa kĩkatiba. KFCB yĩweta kana ĩna ĩkoani yĩ kotinĩ na mũtavany'a Paul Mackenzie Nthenge, ũla ũtavany'a wake oyu wĩ ikonĩ kũkonĩa ikw'ũ sya mbee wa ene nthĩ 90 kĩsionĩ kya Shakahola kũya Kilifi, ĩkoani ĩla yĩkethukĩĩw'a mweinĩ wa thanthatũ. Ũneenany'a ũũ nĩwavika mbungenĩ ya Senate ũmũnthĩ, vala maseneta menda mũtavany'a ũũ osewe matambya mai ma kĩ-mĩao nĩ silikalĩ. Benjamin. Ũte na ũkava wa ũsesei, silikalĩ kwĩsĩla kwa nzama ya kũlũnga wĩthĩanu wa mavisa na mĩsivi, yaani Kenya Film Classification Board, KFCB, nĩyathana kwĩkĩa vinya vitii wa silikalĩ nzikayonĩ sya kũsiĩĩa maũvundĩsyo ma kwelelũkya ene nthĩ na atei, ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a ũvathũkanu na mĩao. That the board shall continue to monitor and flag offensive and disturbing audiovisual content and report the same to relevant government agencies and platform operators for appropriate action. If you have not submitted the content for classification, that is a violation of the law. And I think the preacher, the Malindi preacher who has run into problems with the law, I think there's a time we took him to court on the basis of airing content that was doing radicalization, and even without submitting it to KFCB for classification. And for shooting the language, the video without, in violation of other laws of the land. KFCB yĩweta nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei ĩlĩ yũkĩte yĩthĩwa kotinĩ ĩkoaninĩ na mũtavany'a Paul Mackenzie, ũla kwa oyu wĩkĩĩtwe mbĩnĩ aikonanw'a na ikw'ũ sya ene nthĩ mbee wa 90 kumanwa na ũtavany'a wake wa kũmelũlũkya na kĩvindu. If it's a church and you are radicalizing people through oral means, the other agencies of government will deal with you. But if there's a film that you are making for distribution, you need a license. And it must be classified. And it is on the basis of these two violations that the preacher was taken to court. His case is still in the courts. It's coming for a hearing in June. So it's something that we've done in the past and we will be willing to do in the future if the need arises. Nĩ ũneenany'a ũla wavũĩla mbungenĩ ya Senate kwĩ ũmũnthĩ vala maseneta menda silikalĩ yĩkĩe vinya ũneenany'a wa kũlũnga ndĩni. O kavindanĩ kau mayenda mũtavany'a Paul Mackenzie na angĩ ala ma mũkonyo wake kwoswa matambya mai ma kĩmĩao. Some of the bodies that have been, you know, unearthed in Shakahola are not victims necessarily of starvation. There's also a danger, Mr. Speaker, that other crimes might be hidden within this particular criminal cult, and then all these bodies are loaded and blamed on this gentleman called Mackenzie. Serikali iweze kuweka mikakati ya kuangalia vitendo vya wahubiri kama hawa. Kwa sababu, Mheshimiwa Spika, hatutaki tuzungumze mambo haya leo, alafu kesho tena tusikie mengine yamefanyika, labda katika jimbo la Nandi, jimbo la Nyamira, ama hata kule Kakamega. Passionate senators have talked about not politicizing this issue. But I want to say that not politicizing this issue does not equal to not holding leaders of this country accountable. Because there is no way such a massacre can happen to great people of this republic when there are leaders right from the grassroots to the national level. This is an issue of accountability and transparency on the issues of religion in this country, Mr. Speaker. Silikalĩ ũmũnthĩ nĩyatangaasa kũna mũngũ ene nthĩ kũtembea kĩsionĩ kĩĩ kya Shakahola masaanĩ ma kwambĩĩa saa 12 sya ya mawĩoo kũvikĩa saa 12 sya kĩokonĩ kwa ĩlungu ya mwei ũmwe kavindanĩ kaa operation nene ya silikalĩ ya katĩ yĩendee kũtwaĩwa kĩsionĩ kĩno. Because it is this political class that is sitting in this Senate here. It is the political class that is sitting in National Assembly. It is the political class that is sitting in our county assemblies. It is the political class that is sitting in State House, Mr. Speaker. It is the political class that is sitting in the cabinet of this country that is building these churches, that is excusing these churches, and that is grooming these churches, Mr. Speaker, to have this kind of atrocities. It is high time, Mr. Speaker, we call a spade a spade. Why do we need to form a parliamentary committee? Because without a select committee, you ask the police to investigate itself. What has happened in Kilifi is an indictment of the entire security system. So they'll use the opportunity, Mr. Speaker, as a cover-up. We need a committee that will unlock the mystery in Kilifi, but go further, make recommendation on how we should deal with the church. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũitanĩsya na maũvoo asu mũno mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ tũthi maũvoonĩ makonetye ũĩmi. Minista wa ũĩmi na indo silikalĩnĩ ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, nĩwaweta kana mũvĩa wake nĩw'o ũnengetwe kĩanda kya mbee nĩ ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, kũkitana na ũnyivu wa lĩu kauntinĩ ya Kitui. Kimwele aneena kĩĩ ĩvingũa ĩseso ya maũvundĩsyo ma ũseũvya wa myatũ ya kĩ ũmũnthĩ, ĩla ĩendee kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Ĩkũtha Kitui kya ĩtheo amũika maikwata maũvundĩsyo aa. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na wĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, nĩwamenda aĩmi kauntinĩ ya Kitui kũlika ngwatanĩonĩ sya ikundi no kana kũtetheka na maũvundĩsyo ma maũtaalamu kĩvathũkany'o kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi na wĩthya wa indo. Kimwele aineena na Mũtongoi TV kavindanĩ kala watambũka kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Ĩkũtha Vocational Training kĩla kĩ sokonĩ wa Ĩkũtha Kitui kya ĩtheo, kũvingũa ĩseso ya momanyĩsyo ma kũseũvya myatũ ya kĩ-ũmũnthĩ ala maendee kĩmanyĩsyonĩ kĩu katĩ wa makundi ala maĩthasya nzũkĩ kaũntinĩ ya Kitui. Kĩmwele nĩwaweta kana ũĩmi nĩw'o ũnengetwe kĩanda kya mbee kaũntinĩ ya Kitui nĩ Ngavana Julius Makau Malombe, na no mũvaka mo ta silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya aĩmi kũkwata ũmanyi no kana kũkwata ngetha nzeo. Twĩ nĩ 50 artisans, andũ moseũvya myatũ. Na ithyĩ ta county government ungu wa His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, nĩtũkwatĩte ũĩmi w'onthe wa ũĩmi wa nzũkĩ, ũĩmi wa indo, wa ng'ombe na mbũi na marũnga na mang'oi, na ũvandi wa malĩu monthe, nzoko, mbemba, mũvea. Na gavana nũnenganĩte katika manifesto yake, ekĩte agriculture ta number one. Na nĩyo kĩtumi twĩna ĩtambya yu ya kũsupport cooperatives syonthe, ikundi sya ala monthe mokũna ũĩmi wa ũkĩ wa nzũkĩ, na nĩmaseũvĩtye cooperative. Nĩtũendee na ũthuthya andũ angĩ ma Kitui monthe maseũvye ikundi. Aĩmi mbee wa 50 kuma makundinĩ asu ma ũĩthya wa nzũkĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmaendee na movundĩsyo asu ĩũlũ wa kũseũvya myatũ ya kĩ-ũmũnthĩ nĩ ataalamu ma nzũkĩ kuma kĩmanyĩsyonĩ kya National Beekeeping Institute kuma kaũntinĩ Ilovi, na vala Kĩmwele wakũlya aĩmi aa ma nzũkĩ makwata momanyĩsyo aa kũtetheesya aĩmi ala angĩ kũseũvya myatũ ya kĩ-ũmũnthĩ na ĩla yawetwa kwĩthĩa ĩna ũtũĩka wa kũete ngetha mbingĩ kwĩ aĩmi ma nzũkĩ. Andũ aa monthe motwĩnwa vaa, ve mbesa makwĩva. Metwĩnwa, ve fees makwĩva. Kana mwĩvĩthisw'e? Ve fees makwĩvĩthiswa. Mekwĩvĩthya kĩndũ, metwĩnwa vaa, na mũndũ akuma vaa enũke na mwatũ wake. Ũla tũkwenda ũtavya andũ nĩ kana andũ maseũvye groups. Na maseũvye group, maseũvye cooperative, na tũkoka ũmatrain, na tũkamatetheesya. Ona ikundi syoo nĩtũnenge, ta Kamaki tũnamanenge mbesa sya kwĩyũkĩlya. Tũkamanenga ona mbesa sya kwĩyũkĩlya. Kwoou nĩngũkũlya andũ monthe ma Kitui meke kwĩka ũndũ ta individuals. Mũndũ makwatanĩe na ikundi na ikundi, na mũseũvye cooperative, na ithyĩ county government nĩtũmũtetheesya. Ona wĩ o vo, Kĩmwele nĩwamenda aĩmi ma nzũkĩ kũlika viasalanĩ ũũ kwa kĩla aweta mũvĩa wa ũĩmi vaa kaũntinĩ ya Kitui nũseũvĩtye soko ya ũkĩ, vala aĩmi aa makethĩwa maithoosya ngetha yoo ĩtina wa kũketha. Cooperative ĩĩ kwĩtwa Kamaki kwa ngelekany'o. Katika centers syonthe mena collection centers, vala aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ mamina ũtwaa vala mela ũtwaa. Na mamina ũtwaa, wonzũ ũkũaggregatwa Kamaki vandũ vamwe. Na mamina kwiwa Kamaki, mo process, na mo package, na mo, so already market is there for the honey. We have already the cooperatives which have built the linkages with the other marketers outside. So ũkĩ wa Kitui process itu tũtwae mbika cooperative ta Kamaki, ũ process, ũ packagewe na mbesa syĩvo mũkũtwaa na kwĩvwa mbesa syaku. Ũũ nĩ ũmwe wa mũĩmi wa nzũkĩ na ũla ũendee na ũkwata maũvundĩsyo kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Ikũtha, ayĩelesya ũndũ ũkũvikĩa na kũtetheka na kĩsomo kĩĩ kya myatũ ya kĩ-ũmũnthĩ. Nguma vaa nĩkwĩtha na ũmanyi wa kũseũvya mwatũ, na nasyoka vala mũsyĩ, mbatũ nĩngwĩthĩa ngwenda kũendeea na kũvundĩsya andũ angĩ ala matiĩtwe kũla matanakwata ĩvuso ya kũka kũno, na takwa nyie mwene, nĩnaĩle kwambĩĩa kũseũvya mĩatũ yakwa, wĩthĩe ona kĩla kũla mũsyĩ kĩvalũa kyoa, mĩatũ ĩsu yakwa nĩ tayo akimba yakwa, nĩ tayo mbiashara yakwa, nũndũ kĩla nata ũkĩ, anatwaa katika society. Vau ũkethĩa nĩ nakwata mbesa sya kũendeea kũũngamĩa maisha makwa kĩla kũte na wĩa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twataanĩsya na Onesmus Kyalo, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkũka yĩngĩ na maũvoo kauta. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course ya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongeni lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College, Thika, empowering future professionals. Mũkamba aisye, ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩna courses mbee wa 80, na ila iminĩtwe kũvithũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩna alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kamindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya matakĩtalĩ ma ũthĩnzi vaa Kenya measya ene nthĩ nĩmeũtetheka vanene kwa kũkwata ũthĩnzi masivitalĩnĩ ma silikalĩ kumana na ngwatanĩo ya mũvĩa ũũ na mĩvĩa ĩngĩ kuma nthĩ sya nza. Ũũ nĩ ĩtina wa mũvĩa ũũ kũkwata masinĩ masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o wĩvo sivitalĩ wa Coast General, masinĩ ila syĩũtuma ngalama ya ũthĩnzi kwĩ ene nthĩ ĩtheea. Nake Angelina nũkũtũelesya. Aineena ĩkomanonĩ yĩla etete vamwe athĩnzi na eki ma ũkunĩkĩli 300 kuma nthĩ kĩvathũkany'o, Kajani nĩwaweta kana ĩkomano yĩĩ nĩkũvikĩĩa kũsyaa matunda kwa kwĩkĩa ene nthĩ ũthĩnzi masivitalĩnĩ, na ũla ũkwĩthĩwa wĩ wa ngalama nini, kyelelo kĩnene ne kwĩtana ene nthĩ kũĩvĩa ilovia mbingĩ kũkwata ũthũkũmi ũũ. Well, the impact it's going to have is we are working on frugal innovations which will decrease the costs of patients who undergo surgery. As you know, one of the most common surgical patients is a patient who falls off from a boda boda and has trauma. So in these traumatic patients, what you can do is you can treat them with the wide awake, local anesthesia, no tourniquet method of operating. You inject local anesthesia, wait for some time, and then operate that patient. That patient does not need preoperative investigations. He does not need to be admitted to the hospital, does not need to go to the main theater. That patient does not need to go into the things which are not required. He is operated under local anesthesia. He can go home the same day and then reviewed the next day as an outpatient. So that saves a lot of cost. Nĩwaweta kana mawalany'o ala makwĩkĩa makaĩkĩĩthĩasya kana mũndũ ekiwa ũthĩnzi akeethĩwa e na ũtonyi wa kwĩnũka na kũsyoka sivitalĩ kũsisw'a vandũ va kũkoma sivitalĩ kwongela ngalama ya ndĩvi. Well, India has a big population. It is a population of 1.3 billion people, while the population in Kenya is 50 million. Now, the thing is, in India, if you have more people, then the costs can come down. for surgeries and all that. So we need to bring our costs down, and that is what we are doing with these innovative methods. We also have an innovative X-ray machine which is mobile, and you don't need to wear any protective gear when you're taking these X-rays. Nĩwaweta kana nĩmavikĩĩte kũkwata masinĩ kĩvathũkany'o na ila siendee na kũthyũũkw'a masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kwaĩlya mũvango ũũ. Oh, there are lots of new devices. We've got a raised device for gasless laparoscopy surgery, right? We had a laparoscopic workshop here. We've donated devices to Kisii Hospital to start laparoscopic surgeries. We've donated devices to Kiambu Hospital, and more are coming that we'll be donating. Ĩkomano yĩĩ ya mĩthenya ĩlĩ nĩ ya mbee ĩlembetanĩ ya Africa vala yetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o kũneenanĩsya nzĩa sya kwaĩlya mũvĩa ũũ. We have had about 60 international guests, top-notch surgeons coming from USA, from Canada, from England, from Malaysia and India. And the core group that is involved with this is the group that involves itself with international collaborations on innovations in global surgery. That's the name of the meeting. We have had workshops in WALANT surgery, we've had workshops in endoscopy, we had workshops in gasless laparoscopy and other areas that we've had workshops in. And we've also operated on patients, provided endoscopy services at Coast Provincial General Hospital, and we've done WALANT operations at Coast Provincial General Hospital. The whole thing is about frugal innovations in low and middle income countries, and these frugal innovations lead to better patient management and better training. And that is the purpose of this meeting. It's an international congress on innovations in global surgery. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũmbunge wa Yatta Robert Basil nĩwamũweta ũla waĩ mũyumbe wa mbee kĩsionĩ kĩĩ, mũtũtia Gideon Mutiso, ta mũkitĩi mũnene wa aki sya mwene nthĩ kumana na kĩthito kĩla weekie kũkitĩa itheka na maendeeo ma kĩlio mbunge kĩĩ ĩtina wa Kenya kũkwata wĩyathi. Mũtũtia Gideon Mutiso atiiwe nĩ thayũ ena myaka 91 sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na nĩmũnengethisya kĩĩo mũno mũno kwa andũ maitũ ma Yatta na Ũkamba w'onthe vala wavika. Ũmũnthĩ nĩ kyeva kwĩthwa twaisye ngũmbaũ ya Ũkamba na ngũmbaũ ya Yatta, Mheshimiwa Gideon Mutiso, ũla waĩ mũmbunge wa kĩsio kya Yatta wa mbee. Nĩ mũmbunge ũla wooviwe myaka 9 na myei 6 ayũkitĩa andũ ma Yatta. Mũno mũno ayũkitĩa Mutau, na ĩndĩ ayũkitĩa itheka sya andũ ma Yatta. Nĩwateteie itheka sya andũ ma Yatta, na mũno mũno atetea andũ ma Yatta ala mekalĩte ta settlers, wĩthĩe nĩmanewa mwanya wa kwĩthwa matonya kũown itheka na manewe title deeds. Mutiso also nĩwateteie Mutau, nũndũ ĩvinda ya mũkoloni, mũkoloni endaa Mutau ĩkĩwe pipe ũketĩke mwitasyano, na Mutiso asya Mutau wĩnzwe wĩthĩe andũ ma Yatta kuma NYS kũtheea nginya mwitasyano, andũ nĩmakwata kĩw'ũ kya ũĩmi na kĩw'ũ kya ũnyw'a. Na kũtetea itheka sya andũ ma Yatta nĩsyo syatumie ekĩwa cell na oovwa kuma 1971, myaka 9 nginya 1979 na myei, nũndũ ooviwe myaka 9 na myei 6. Kwoou nĩ mũtumĩa e ngũmbaũ, na nũndũ we Ngai ekaa take, kĩla tũtonya kwĩtĩkĩla nĩ thayũ wake nũendie na Ngai aũthũmũsye vala vaĩlĩte. Mheshimiwa Mutiso nũtiie ngalama nene sivitalĩ, na nĩtũũkũlya kĩla mũndũ tũkwate mũsyĩ kana tũkwate kw'oko mũsyĩ wa Mutiso. Vaa mbunge nĩtwambĩĩa kũandĩkĩthya ĩvuku nĩ kenda wĩthĩe andũ nĩmanengana pole syoo, na ala angĩ nĩtũũmatavya mũthenya ũla kwĩthwa na fundraising, wĩthĩe andũ nĩmaumĩla, o kĩla mũndũ ĩnakyo, wĩthĩe nĩtwatetheesya kũmbany'a mathiko ma mũtumĩa ũsu na tũmũnenge mathiko maĩlu ta ngũmbaũ ya kĩsio kya Ũkamba na Yatta, vala wambĩĩe ta mũmbunge wa kĩsio kĩu. Twĩsonga na mbee, mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Kirie, Mbeere ya ĩũlũ, kaũntĩnĩ ya Embu, nũkũĩa aki ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũmwe woo kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Mwĩĩ wa mũtũtia Charles Nyaga, ũla nĩ kivũ ũthyũmũĩe wĩa, wosiwe ũsĩnĩ ũmwe vakuvĩ na mũsyĩ kwake kwĩ mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2021 saa 5 sya mũthenya. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kwĩanana ene mũsyĩ ũyũ maamũkie kũmũmantha Charles Nyaga ĩtina wa kũkwata livoti sya kwĩtha ataakoma mũsyĩ ũtukũnĩ ũsu, na vala ũkũtw'ĩka ta waendete na anyanyae mawĩoonĩ asu. Amos Ndwĩga, na ũla nĩ mwanake wake, nũkũweta mũthenyanĩ ũsu ta matindĩte ĩmwe na ĩthe wake maendeesye sila wa kĩtheka na mũtũi woo ovisinĩ wa Deputy County Commissioner, o vamwe na atongoi ma kĩsio. Tarehe 18 mwezi wa 3, 2021, baba yetu alipatikana na kifo chake, na tulikuwa na kakesi kidogo ka shamba hapa tu karibu na boma yetu. Kulikuwa na kamzozo kidogo tu, tukakesi na chief, DO, assistant chief na wazee wa area, na tukamaliza hiyo mzozo tu, na ilikuwa mambo na maji kupita, na mzee nikamwongelesha, akakubali maji ipite, na tukatoka tu, wakasalimiana, tukawapiga picha, tukafikiria kila kitu imeisha. Lakini baadaye sasa, mi ndiye nilikuwa wa mwisho kuongea na yeye jioni kitu 6, tulipatikana na, okay, alinipata pale Kiria, akaniita, tukaongea naye kidogo, na mi nikaishia nyumbani. Sasa kesho yake, venye story mathe ameeleza, aliamka tu kama kawaida, akapika chai, akaenda kumpelekea ng'ambo ile alikuwa anaishi, alikuwa na kashamba, alikuwa analima lima vitu kadhaa tu, maboga, so akajenga kanyumba hako juu ya kuweka security. Mathe kufika huko, alienda akapata yule mzee alikuwa anafanya kazi kwa hiyo shamba, pia kuchunga mbuzi na ng'ombe. Na akapata mzee hayuko, pikipiki imepakiwa hapo. Akauliza huyo mzee alikuwa anaitwa Peter, okay, mahali mzee ako, akamwambia yeye waliachana naye usiku, sijui wakiwa na kijana fulani mwenye alimleta. Alikuwa amemwendesha na pikipiki yake. Wakapaki, wakatoka na yeye, wakaenda sijui na hapa juu kukunywa karubu, mratina, that is, hivyo ndivyo tunaiita huku kwetu. Na mwisho wake, after kutoka kwa kukunywa, hakufika nyumbani. Mũsyĩ ũyũ kwa ngalĩko yaw'o nũũleana na livoti ya ũthĩnzi wa matakĩtalĩ, na ĩla ĩkũweta Charles ta wakwie ĩtina wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ kya ũsĩ, maiweta mwĩĩ wa mũtũtia ta waĩ na maũũmĩsye ma ũthyũ na ĩvu, ĩndĩ ketha nĩ kĩw'ũ kyamũkuĩte ta wĩtha aĩ na ĩvu yimbu nĩ kwondũ wa kũnyw'a kĩw'ũ, ĩndĩ ndaaonany'a ndalili isu. Pigiwa simu na wife ya brother yangu akilia, akaniambia babangu amepatikana hapo Shakarungu na yuko uhai. Mi nikukimbia, nikakuja tukapatana na anko yangu pia hapo Kirie, nikamwambia apande pikipiki, tukakuja mpaka hapo, tukapata hata umati wa watu, watu walikuwa wamekusanya already, nikapata chief. Wale watu wakuwa wamefika ni polisi tu. Tukakaa kaa, tukakaa kaa kitu saa 8, polisi wakafika, tukaondoa mwili kwa maji. Mwili ilikuwa na majeraha kwa uso na ingine ilikuwa kwa mguu, lakini hiyo ya mguu ilikuwa inaeleweka juu ilikuwa ya pikipiki. Trouser yake ilikuwa imepasuka katikati, mask bado ilikuwa kwa, alikuwa amejifunika na mask, na simu yake tukatafuta, hatujawahi ipata hadi wa leo. Tumejaribu kutrack simu, okay, inaonekana hakuna mtu amewahi weka simu yake, okay, line yake kwa hiyo simu. Tuliona ni vizuri afanyiwe postmortem na results zikatoka, ikakuwa ati alikufa juu ya maji. Lakini mimi, kulingana na mimi, mtu akikunywa maji, tumbo inakuanga imefura. Tumbo yake ilikuanga flat, haikuwa na kitu ndani ati ungesema huyo mtu ata alikuwa amekula ati ni ya. Ene mũsyĩ ũyũ nĩmeweta ta mekalaa na wia kĩla mũthenya kwa kĩla meĩsĩ kwa ala metha mamũwaie ĩthe kwĩtha me ũkuvĩnĩ na mayĩsĩ mũvango woo vala maĩ. Sasa hiyo kitu imekuwa tu ikitusumbua, ikitusumbua, saa zingine hata hatulali. Juu hatujui sasa wenye walitenda hicho kitendo, sasa hata sisi hatujui wanatufikiriaje. So kila mtu anakuanga tu na uoga uoga. Yuyu nĩmeũkũlya silikalĩ kũmatetheesya kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya ĩthe woo. Ombi letu ni kuomba tu serikali tusaidie, Sana sana Attorney General JB Muturi ni wa area tu, bado alikuwa MP wetu. Atusaidie tu tujue kifo cha baba yetu kilitokana na nini. Tungeomba tu hivyo. Ndio tu, kila mtu akuwe tu, okay, tukijua tutakubali. Lakini sasa hakuna mtu hata, hakuna mtu, yani hatujaitosheka. Matambya ma kũmũvikĩa Sub-County Police Commander wa kĩsio kĩĩ kya Mbeere ya ĩũlũ mainesya matunda ĩtina wake kũema kwosa simũ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben. Ekali ma Limuru kaũntĩnĩ ya Kiambu maendee na kwĩkala na wia ĩtina wa kĩsio kĩĩ kwosa ũsesei kwa ĩvinda yu andũ atano mayũawa kwa nzĩa ite kũeleeka. Wa katano e mwĩĩtu ũwaiwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Ngũsĩ sya metho syasya mwĩĩ wa mwĩĩtu ũũ wĩthĩiwe wĩkĩtwe ĩtina wa ĩkuthu yĩmwe ku Limuru, vala mwĩĩ wake ũkwonekana wĩna maũmĩsye mai ala mawonie mayĩliwa no ta wambĩĩo kũvukw'a atambĩte kũawa. Ule mwili ulikuwa uchi, kutoka pale kiuno ulikuwa uchi. Kwa hivyo sisi tuliona ni kama kwamba alikuwa amerapiwa, kama wamemtoa nguo basi, mpaka labda walikuwa wamemrape. Ningependa kuwaomba wananchi washirikiane na serikali, maana serikali peke yake haiwezi kuwa kila pahali. Ni kweli wananchi wamesema na inajulikana, kuna vitendo vimefanyika hivi majuzi ambazo kuna kijana kama leo leo anaenda kuzikwa upande wa Githunguri. Alinyang'anywa pikipiki yake na akauawa. The lady, a middle-aged lady around 29 years, was identified as, by one name as Chebet, a lady previously working at the clothes market. So I also summoned my DCI officers from Nairobi and Limuru. They are currently at the scene, taking some forensic investigations, and the body will be removed to the, first of all, there are no physical injuries, and the body will be removed to city mortuary for further investigation after the postmortem. Tunachunguza pia kwa hii ambayo imetendeka saa hii, kama kitendo cha rape kama inaweza kuwa ilifanyika. Na we are yet to establish that. And with concern to the mtu ya bodaboda, bado tunafuatilia, and we are intensifying patrols to make sure that wananchi yetu wanakaa na usalama. Sana sana wakati ya mvua, na ambia wananchi wawe careful kidogo wakati hao criminals wakati ya mvua wanatake advantage ya ile cumbersomeness ya mvua, nini, ile noise inaletwa na mvua, ndio wanafanya hata burglaries na nini, wanachukua ile advantage wakati inanyesha. So, lakini the officers wako on the high alert ya kwamba we are bringing these criminals to book. Tũsonga na mbee, silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩyoosa ĩtambya ya kwaĩlya ũthũkũmi kwa kũvingũa mũtandao wa My County App, ũla ene nthĩ makatũmĩaa kwa nzĩa ya simũ kũkwata ũthũkũmi mwaĩlu. Kyathĩnĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior na CEO wa kambuni wa Safaricom Peter Ndegwa, kĩsyaa matunda ma kũtonyethya ene nthĩ kũĩvĩa itheka na nyũmba, kũĩva koti vamwe na kũneena ĩmwe kwa ĩmwe na Ngavana Mutula Kilonzo Junior. Mabibi na mabwana, the big makofi, makofi, makofi. For those who are asking, this is an opportunity for wealth creation. It's not just a platform. Initially, it was just a platform for me on this platform to see what you are paying. But then we have put up something else. We are showcasing. Before national government introduces the tourism circuit of Kenya, Makueni has introduced a tourism circuit. Somebody flying in from Dubai, like these two good gentlemen, can easily go to the app and go to one of the best facilities in the world in Chyulu. And through this app, we are able to create wealth and many other places. And all the investors, the hoteliers who are here, have been looking for an opportunity to showcase their investments in terms of hotels. So now we have an opportunity through this platform. There's an opportunity in agriculture, and they want to help us in our value chains. But there's yet the game changer. They have people who are prepared to partner with us in the Department of Gender to help the funds that we have in terms of what we call the Tetheka Fund, so that you have a partner who can put in money together with Makueni County to lend to youth, women, persons with disability, and SMEs. And you'll get credit at an affordable rate. You'll get better visibility of your revenue collection, as we've talked about, better coordination across your ministries in terms of what they are doing and connecting between ministries, and also be able to deliver services at the right cost. So in terms of from here, we intend to roll it out to all the 47 counties in the coming months. And I'm sure, as George said, we'll accelerate this process because the start, today we have kicked it off. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Teresia Mwende nĩwakũetea maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkomanĩle ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩaĩ.